Los guitarrón y echarme un tequila con los valentones. Ay, cariño. Son quen quero, o que quero, donde quero e como quero. Hoxe teño ganas de perder o control. Camarero, pon 3 litros de cerveza por cabeza e cabecero. Hoxe pago eu as copas de todo Dios. Levo meses encerrado en alta mar. Estou a punto de estoupar. Quero desembarcar. Hoxe vou a perder o control. Hoxe vou a ser o jefe e o patrón. Castro! Un furor. Necesito un par de culos que me den un bo meneo, que me fagan o amor de dous en dous. Ah! Teño a nata aí amasada fai días fermenta. Jeferiño necesita hacer la paz. Hoxe vou a perder o control. Hoxe vou a ser o jefe e o patrón. Un castro, un furor, sin control, furor, sin control. Hoxe vou a perder o control. Hoxe vou a ser o jefe e o patrón. Un castro, furor, sin control, furor, sin control. Hoxe vou a perder o control. Quero un normal. Son moi profesional. No medio de putas, de pasar as putas, hostia, sempre contra o temporal. Vai facendo lonxe, que marchamos hoxe. Vai un bico a mamá. Parece que non está convencido. Parece que non está moi convencido. Non es de castiñeiras nin de ajiño. Parece que non estás convencido. Parece que non estás convencido. Parece que non estás moi convencido. Non fas nin medio home, meu meniño. Parece que non estás convencido. Si te formaras e opositaras, serías tío armador. Maniobra comezada, non podes parar. Dai un bico a tua nai. Como? Parece que non estás convencido. Parece que non estás moi convencido. Non es de Filadelfia nin de Ohio, bro. Parece que non estás convencido. Parece que non estás convencido. Parece que non estás moi convencido. Non fas nin medio home, meu meniño. Parece que non estás convencido. gusta. Voy convencido. No desde Castiñeiras vinde aquí no Pink Floyd. Parece que non estás convencido. Parece que non estás convencido. Parece que non estás moi convencido. Non tes nin media hostia, meu meniño. Que non estás convencido. Ti pensas que che teño medo? Ti pensas que son un chingao? Non sabes que son guerrillero, un brazo de metal. Si che collo polo garganto e che levanto 2 metros do chan e che dou tres patadas nos huevos, Berrarás como Robert Plant. Ahora canta, máis fuerte. Ahora canta Tortuga. Chamaré a Guardia Civil e aos bomberos do país. Así a que canto eu, como un ratiño de papel. Que veña un doctor, que? Que sepa compoñer Os trozos que che vou comer. ¡Fuerte! Teu pai, ni tua nai, Que a mí non me amenazas. ¿Cómo? Ni teu pai, ni tua nai, Que a mí non me amenazas máis. O meu peito non se inque cun bombín, porque eu casi así son unha especie de Tarzán, Un oso güey, un Sandokan. Non me gusta pelear, porque che podo lastimar. Non che quero facturar. Que a mí non me amenazas. Que a mí non me amenazas máis. Esa máis aí. Esa máis arriba. O meu peito non se infla cun bombín, porque eu nací así, son unha especie de Tarzán, un oso güey, un Sandokan. Non me gusta pelear, porque che podo lastimar. Non che quero. O meu peito non se infla cun bombín, porque eu nací así, son unha especie de Tarzán, un oso güey, un Sandokan. Non me gusta pelear, porque che podo lastimar. Non che quero facturar. Que a mí non me amenazas. Que a mí non me amenazas máis. Ti e teu pai e a túa nai, pois eres ti nosos dos de esquivar. Vamos a ir ao Jarciar, igual de xentes que a fogueira de San Juan. Pa derretilo, pa derretilo, pa derretilo. Resbalar, cu no chan, pegando botes cos pingüinos do Luján. Prendemos fuego no iceberg, incluso o sol se queima si nos ve. Pa derretilo. Xa non salía con ela. Levaba mes e medio pero xa quichaban todos os días. Porta de casa e se queixaba de pirola pequena. Ela lle decía, non hai problema. Viernes, sábado xa iba a buscar. Había confianza que daba a cenar. Esta mañá eu sentí na radio, non dá por hablar, escoitei o caso deste rapaz que contando a súa historia empezou a chorar. Chorando! Chorando! Resulta que esa noite foi a buscar por darle unha sorpresa, entrou por detrás, topouna ela debaixo da viña, estaba sin camisa. Ela en lo verle tan emocionada, alguén que estaba lejos era alí todo arremallado, e a mai gilipollas vai a contar a radio. ¿Usted qué cree? Lo debo dejar. Pero quen hacía eso? Era su papá. Ojalá lo fuera, pensé al marchar, que le comía el chocho, era un pastor alemán. ¡Llorando! Mamá, cómprame un pastor alemán. ¿Qué? Alemán. Mamá, cómprame un pastor alemán. ¡Papa hostias! Mira que che pasou? Chorei! Alemán. Mamá, cómprame un pastor alemán. Alemán. Mamá, cómprame un pastor alemán. Alemán. Mamá, cómprame un pastor alemán. Dos, a última! Alemán. Mamá, cómprame un pastor alemán. E a esquerda, o liña defensa, unha furgoneta, o miño coro, baixou o fijón, eu estaba nervioso, perdóname, no, cara boca rapaz, douche toque no peito, arreglou rápido, non se ni quento. Era un golpe directo, sacaba patas do peito. Era un macho de cuero, como un gol, pam, pam. Non pasa nada se ti pagas como. Non teño a culpa, eu non cargo polo oro de que me rapaz, Soy mariña. Chama a túa nai que veña enseguida. Deixese de chorradas, calla a boquiña. Funes un mitillo, non estou pra líos. A culpa foi dos dous, apaga e vámonos. Si non lle gustaba a raña do carallo. Pie directo, sacaba cuatro do peito. Era un macho de cuero, como un gol, pam, pam. Era un hombre directo, sacaba cuatro do peito. Era un macho de cuero, como un gol, pam, pam. Era un home directo, sacaba cuatro do peito. Era un macho de cuero, como un gol, pam, pam. Era un home dereito, catro cuartas de peito. Os solos. Era un macho de cuero. Con qué? Con un gol, pam, Fuerte, hostia! Era un home dereito, catro cuartas de peito. Que non se escoita, joder! Era un home dereito, catro cuartas de peito. Era un macho de cuero, con un gol par de huevos. Pa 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 y se va. Pa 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 y se va. A sus órdenes, Cuchillo, Tumba Baraja. Provisional, mentres roja daba cartos para outro sofá que fora de alta jama, facelo con estilo e a marca da casa teño vasos de cristal, son todos de Rosilla, que bonito é reciclar, pero en verdad quería convidarte a presumir que en cubertería só podo ofrecer miña cara bonita. Oh, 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 sí, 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 oh, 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 sí, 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 sí. Comezou a conta atrás, con lápiz de jato, porque o tipo vai sair e non quere carrachos que lle coman as orellas. Falando de cartos, non hai maior pobreza que verme só riqueza. Teño un sofá de Sky, teño un sofá de Sky, teño un sofá de Sky, teño un sofá de Sky. centro, un momento, a unha tienda de Inditex. Donde un caballero Me lo queréis usted. Polas pica pica, pois se queda moi ben. Véxoche un pouco a corbata. E.